Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, keu nyang cék-cék ya, nyang meu'en HP. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي من علينا بفضل العميم، إذ من علينا بمحمد أفضل خلقه فهدانا إلى دين الحق وصراط مستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله المالك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والديه ووالده والناس أجمعين. صدق الله العظيم وصدق نبيه الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Hadirin wal hadirat, umi dan ayah pengunjung dakwah yang mulia, sebelumnya marilah mandum-mandum geutanyoe saban sare tapujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala ateueh segala limpahan rahmat, taufik dan hidayah-Nya kepada kita semua, sehingga pada malam yang bertuah ini kita bisa hadir di tempat yang sangat sederhana ini dengan tujuan yang sama, mendengar dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari lahirnya junjungan alam, Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan niat yang baik, niat yang gét dari abu-abu, umi-umi, ibu-ibu, bapak-bapak, cupo-cupo, kakak-kakak mandum menjadi amal yang saleh yang akan neubalah ulih Allah Taala uroe kiamat teuma. Seulaweuet serta saleuem sabe-sabe tameuseulaweuet keu sidroe manusia tauladan, Nabi nyang sangat geutanyoe rindukan, nyang syafaah Droeneuh nyan sangat-sangat geutanyoe harapkan. Beliau adalah Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pula kepada para al dan sahabat beliau sekalian. Rahmat dan keampunan sabe-sabe tameudoa kiranya Allah neucurahkan kepada para ulama-ulama, baik ulama mutaqaddimin ataupun ulama mutaakhirin. Para alim ulama, gurée-gurée kamoe nyang kamoe muliakan, imum syik masjid, imum mukim, imum meulasah, bapak geuchik, tokoh masyarakat nyang na dalam gampông nyang teucinta nyoe. Nyang ulôn tuan hormati, nyang ulôn tuan muliakan, ahli bait, nyang pada malam nyang mulia nyoe ka geuundang ulôn tuan walau meulalui gurée geutanyoe Abi Nasruddin dari Bayu. Oleh beliau geutelepon lôn tuan, ya, geulakée langkah keunoe u Tupin. Lôn baca bak WA alamat gampông Cureh. Tupin toh Cureh pat. Lhée boh RBT ék mi. Phon-phon trôi Cureh. Lheueh nyan jak u Tupin. Ha, ka keuh alhamdulillah. Cuma nyang teukeujot lôn tuan uroe nyan geupeugah nyoe acara bak rumoh, kon bak meuseujid, kon bak meulasah. Lôn tanyong lôn, pat keujadian nyan keuh bak teumpat nyoe. Ya, bak. Artinya seulama nyoe gohlom peureunah tadakwah-dakwah mi bak rumoh-rumoh. Nyang na bak meulasah-meulasah, bak meuseujid-meuseujid, nyang semua itu dilaksanakan oleh panitia-panitia, baik panitia Maulid, panitia Isra Mi'raj, panitia menyambut bulan suci Ramadan. Tapi malam nyoe hana panitia, pelaksananya adalah para ahli bait. Alhamdulillah. Mudah-mudahan peue nyang ka na lam gampông droeneuh beuneubi lé Allah beuna bak gampông kamoe. Kemudian, nyang ulôn tuan hormati para tamu undangan, abu-abu, bapak-bapak, umi-umi nyang ka trok sidroe dua di arena dakwah, alhamdulillah. Wabil khusus penghormatan lôn tuan kepada umi-umi, ayah-ayah nyang ka hadir bak malam nyoe. Sebelumnya, ulôn tuan 12 jaroe lôn grak mi, lôn lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that, karena ceuramah ulôn tuan deuh kadang-kadang hana sesuai deungon droeneuh. Droeneuh ureuëng binéh laôt, lôn tuan mi ureuëng ateueh gunong. Tutoe geutanyoe jiôh beda, narit geutanyoe jiôh. Kadang peue nyang lôn peugah ilôn hana neuteupeue lé droeneuh. Atawa peue nyang muphom lôn, droeneuh kureueng muphom. Nyoe malam nyoe mi neupeumeuáh beurayeuk. Maklumlah, nyang peutama lôn tuan kon sidroe mubalek kondang. Lôn tuan kon ureuëng além. Lôn tuan kon singa podium. Lôn tuan hanya teungku-teungku biasa, saban lagée aneuëk droeneuh nyang mantong tinggai lam dayah, nyang tugaih lôn tuan hari-hari nyoe keu jeuretak nyoe ngon mi. Ya, lôn tuan asli di Kumbang Tanjong, daerah Adan. Beureujeukeu lôn tuan bak Abu di Kuta Krueng, 15 thon ka lôn tuan hijrah keudeh u Bireuen, jak mita breueh mirah siaré. Tiep uroe-uroe tugaih nyoe keu nyoe lawan. Neupeusan lé Abu, woe u gampông seumeubeuet. Han ék peugét balée tarek layeue lagée ureuëng khauri neujoh. Brok siôn, tagantoe siôn. Lôn peugah lé lôn, doa bak Abu, alhamdulillah, uroe nyoe na balée tujoh boh. Aneuëk miet, saboh-saboh balée tujoh droe, kali tujoh. Hana ramé-ramé, ya, tujoh-tujoh droe, tujoh kali tujoh. Padub nyak, tujoh kali tujoh? Ya, ka meusidroe na jih gadôh ngon tai cong hé. Eh? Nyang keu nyoe buet mi, maka kadang-kadang hana trok hot neuh, nyoe neumaklum mantong. Karena kon ureuëng além, kon singa podium. Meunyoe singa pih ka teuntée hana droeneuh ikeue lôn. Ureuëng syik lôn tuan nyang tuan hormati, seubeuna jih malam nyoe nyang paleng lôn malée mi keu MC. MC geutanyoe nyan bék neupike droeneuh ureuëng calok nyan. Awak piléh tukok piôh-piôh lé. Ban saboh Aceh ka troh geujak, beureukat that droeneuh nyan, malam nyoe keunong lôn tuan pidato geuh nyan MC. Nyoe seubeuna jih malam nyoe lôn jak lomba dakwah. Gobnyan jeuet keu juri. Ya, mudah-mudahan lakée doa, gobnyan malam nyoe bék that geupeureumeun lôn, supaya lôn meurumpok juara satu. Ho ka. Ha, buka keuh. Tapeugah nyang ubé bu aju. Hana payah tueng, beuh. Umi dan ayah nyang lôn hormati, na dua peukara nyang peureulée tapahami dalam udeb. Nyoe dandang tapeugah riwayat lahé Nabi. Hana peue, hana peue, bék. Bang mulai keudeh. Bék, enti hana pat peuduek ié lôn. Peue teupeugah tanyoe? Na dua peukara nyang peureulée tapahami dalam udeb. Nyang peurtama, keubutuhan udeb. Nyang keudua, tujuan udeb. Keubutuhan udeb geutanyoe na limong peukara. Peurtama, makan minum. Nyang keudua, pakaian. Nyang keulhée, teumpat tinggai. Nyang keupeuet, keundaraan. Nyang limong, peurnikahan atau peurkawinan. Limong peukara nyoe mandum-mandum manusia dipeureulée, baik ureuëng nyang meuiman ataupun ureuëng kafé. Geutanyoe na makan minum, kafé pih na makan minum. Geutanyoe peureulée pakaian, awaknyan pih isôk pakaian meunurot droe. Keumudian geutanyoe peureulée teumpat tinggai beuna rumoh, awaknyan pih peugöt rumoh. Geutanyoe tapakée keundaraan, mereka pun punya keundaraan. Geutanyoe tameukawen, awaknyan pih cukôp teuga meukawen. Limong peukara nyoe saban-saban dipeurlukan oleh manusia, baik ureuëng nyang meuiman ataupun ureuëng kafé. Teuma pat beda geutanyoe ngon kafé? Beda dalam tujuan. Tujuan geutanyoe dari limong peukara nyan mandum-mandum adalah beujeuet keu ibadat. Pajoh bu taniet, beu-ék taibadat. Ka lheueh tapajoh bu tamong lam WC, peue taniet? Hai jak pinah peunyakét, tamong lam WC, gaki wie, baca doa, beuna trok ulée, sôk silop, titrok dalam, tinggong, kiban posisi tinggong, watée teubiet, aki uneun phon, ka meunan? Nyan pun, nya, ban hana geurak-geurik geutanyoe dalam udeb nyoe nyang hanjeuet keu ibadat, meunyoe geutanyoe na iéleumé. Hai trok bak tatoh ék, meunyoe teungeut leubeh lom. Tameuratéb, nyan cit ka ulée ibadat. Tujuan geutanyoe mandum-mandum keu ibadat. Beda geutanyoe ngon ureuëng nyan adalah dalam tujuan. Ibadat nyang paleng rayeuk dalam udeb geutanyoe, nyan kheueh iman. Nyang laén mandum-mandum cabeueng-cabeueng iman. Seumayang, puasa, jakeuet, haji, peutôb aurat, amal ma'ruf nahi mungkar, nyan geukheun cabeueng-cabeueng, nya ban. Iman nyang kana dalam dada geutanyoe, nyoe keuh nyoe nyang payah tajaga lé geutanyoe. Neupeugah lé Nabi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe mantong nyang mulai udeb jih sampoe ngon maté, kokoh peundirian, kong akidah, yakin 100% deungon la ilaha illallah, ureuëng nyan maté tamong syeuruga. Nyoe nyang peureulée tapeugah. Pakon lôn peugah tanyoe ilée mi? Keuadaan Aceh uroe nyoe tidak dalam keuadaan baik-baik saja. Meunyoe neueu bak HP, cukup ramé ka murtadin, ureuëng-ureuëng Aceh nyang ka murtad. Nyang uroe nyoe ikirém video lam HP-HP aneuëk tanyoe, ipakat aneuëk tanyoe tamong kafé. Dua buleuen nyang ka u likot idrop ureuëng daerah Lhoksukon. Agama Millata Abraham. Bunoe uroe isidang i Lhoksukon, gohlom putôh. Millata Abraham nyan 2014 jameun di Bireuen. Idrop ureuëng rab trok 200. Ipeusyahadat keulayi peutamong Islam. Ata 2014 uroe nyan, rupanya uroe nyoe ka udeb lom. Nyoe keuh nyoe lôn peugah ilée BO, pakon kareuna keuadaan geutanyoe uroe nyoe kon dalam keuadaan baik-baik saja. Peureulée lé geutanyoe tajaga iman nyang ka neuanugeurah lé Allah. Pakon tapeugah anugeurah Allah iman nyan keu geutanyoe? Geutanyoe mi hana meurumpok deungon Nabi. Geutanyoe kon keuturonan Nabi. Geutanyoe kon ureuëng Arab. Geutanyoe kon Said. Geutanyoe kon Habib. Tapi Allah sayang keu geutanyoe. Geuteukeudi geutanyoe roh dalam keuadaan meuiman. Udeb geutanyoe dalam keuadaan Islam. Walau bangai-bangai teuh, geutanyoe geubi iman lé Allah. Kareuna Allah jeuet geubi keu beurangkasoe iman nyan, dan jeuet geucok bak beurangkasoe iman nyang ka neubi lé Allah. Meunyoe Allah ka neukeuheundak, adak beubangai, adak beucarông, ureuëng carông lahé di Meukah jeuet hana geubi iman lé Allah. Bah pih keuluwarga Nabi jeuet hana geubi iman lé Allah, lagée Abu Talib, Abu Jahai. Geutanyoe nyang ka neubi lé Allah Taala iman nyoe, nyoe keuh nyoe jaga. Ureuëng nyang murtad daripada agama, sampai ngon maté hana geutamong-tamong lé Islam, nyan ureuëng nyan geuli ubena amalan dan di akhirat ureuëng nyan dalam neuraka kekal seulama-lamanya. Dalam ayat nyang laén neupeugah lé Allah, "Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannama khalidina fiha." Ureuëng-ureuëng nyang kafé, boh ahli kitab, ureuëng Nasrani, ureuëng Wahabi, ureuëng Nasrani, ureuëng Yahudi, ureuëng seumah patong, mandum-mandum dalam neuraka. Lam saboh ayat, "Hum syarrul bariyah." Ureuëng nyan adalah seubrok-brok manusia. Maka jaga iman, iman droe teuh, iman aneuëk teuh, supaya maté geutanyoe dalam keuadaan Islam. Pakiban cara tajaga? Neupeugah lé Nabi, "Al-imanu yazidu wa yanqus." Iman geutanyoe kadang-kadang meutamah, kadang-kadang kureueng. Iman geutanyoe kadang-kadang teuga, kadang-kadang leumoh. Neupeugah lé Nabi, "Yazidu bit ta'at wa yanqusu bil maksiat." Teuga meutamah iman geutanyoe deungon taat keu Allah. Kureueng iman geutanyoe deungon maksiat geutanyoe keu Allah. Maka meunyoe meunan, jaga segala perintah, jauhi segala larangan. Wabil khusus hai mi, tajaga sembahyang. Leubeh-leubeh lom jaga sembahyang. Farqu ma bainana wa bainahumus salah. Beda geutanyoe ngon ureuëng-ureuëng kafé. Beda geutanyoe ngon ureuëng-ureuëng musyrikin, nyan keuh bak seumayang. Awaknyan hana seumayang, geutanyoe ureuëng meuiman seumbahyang. Ureuëng nyang tinggai seumayang seucara seungaja, bisa-bisa jeuet keu kafé. Kon tinggai seumayang jeuet kafé, nyoe bék salah-salah neumuphom. Meunyoe seumayang takeubah seucara seungaja, bahasa Aceh meunoe takheun, item jeuet geutanyoe keu kafé. Geupeugah lé ureuëng-ureuëng nyang na di Pulau Jawa. Awaknyan meuribée tamong kafé. Dudoe geutamong kiai, geutamong teungku-teungku, bahasa geutanyoe geujak pakat tamong Islam keulayi. Sehingga meusyahadat keulayi. Geutanyong teuh bak ureuëng nyang ka lheueh jeuet kafé, "Hai, barokon kah ureuëng Islam, barokon kah ureuëng meuiman, pakon ka tamong kafé?" Salah sidroe ataupun di antara ramé-ramé na nyang jaweueb, "Seulaén daripada gasien, tinggai seumayang. Lheueh gasien hana seumayang." Rupanya Allah meunyoe tatem jaga seumayang, geujaga iman geutanyoe. Adak padum na peudeh udeb, adak beugasien that-that udeb geutanyoe lam donya, meunyoe seumayang tajaga, Allah geupeulihara iman geutanyoe. Meunyoe seumayang ka tiep-tiep boh, Allah han geujaga iman geutanyoe. Nyoe keuh nyoe mi aneuk miet, iyue seumayang. Nyoe bak tanyoe gohlom trok lagée trok bak gob. Barô meusah-sah, meusah-sah gohlom ijok péng le-le. Tapi nyoe seumpat ijok péng bak tanyoe, naudzubillah. Nyoe keuh nyoe nyang takhawatirkan. Jadi seumbahyang bék tinggai-tinggai. Droe teuh bék tinggai seumayang, aneuk tayue seumayang. Nyang keudua, pakiban cara tajaga iman. Beuseuring-seuring tameuratéb, beuseuring-seuring tameuzikir. Dalam saboh hadis neupeugah Nabi, iman nyang na dalam dada-dada gata han sabe-sabe cantik, han sabe-sabe lagak, han sabe-sabe kong lagée bajée nyang na bak tuboh gata. Nyoe bajée tanyoe mi, treb-treb pudar warna, treb-treb keunong uroe keunong reuôh lumput. Iman nyang na lam dada geutanyoe nyoe keuh lagée nyoe, treb-treb pudar, treb-treb lumput. Neupeugah lé Nabi bak sahabat, "Jaddidu imanakum." Neuseubarô iman droeneuh. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kaifa nujaddidu imanana?" Pakiban kamoe seubarô iman kamoe? Geujaweueb lé Nabi, "Peulé baca, beulé-lé neubaca kalimah la ilaha illallah." Lam gampông-gampông, le ureuëng-ureuëng awam, le ureuëng nyang hana jeuet baca Quran. Geupeugah lé imum-imum tuha jameun. Tapi watée umu geuhnyan ka ilingkeue 40, geujak bak gurée-gurée geujak lakée tarekat, geujak meurunoe suluk, geujak meurunoe kalut. Geupeurunoe lé gurée cara meuratéb nyang beutôi. Geupeurunoe lé gurée cara padum na tameuratéb siuroe simalam. Rupanya, bak uroe maté gobnyan, walau beureukan han jeuet geubaca Quran, cukôp paséh geubaca kalimah thayyibah. La ilaha illallah, maté gobnyan dalam keuadaan, nyan keuh beuseuring-seuring meuratéb. Bék gadôh ngon Facebook. Tanyoe ka tuha, geutanyoe ka nék-nék, walau beureukan tanyoe ikheun bintang lam gampông. Tapi uroe nyoe geutanyoe ka metik. Teupeu mi metik, hana igoe. Ha, geutanyoe uroe nyoe ka tuha, igoe ka ilakée idin. Bék lé lalée ngon ata nyan. Ha, bék lé lalée ngon TikTok, bék lé lalée ngon Facebook. Oh, ka na i rumoh titip telepon lé aneuk, kadang ka jeuet tapeugah haba, tapeugah haba. Bék sampai inan neumeuratéb. Malam iteumé rhot HP ateueh muka teuh bak taéh. Geutanyoe umu nyang ka ateueh 40, nyoe ibarat uroe mi ka lheueh asa. Meunyoe lheueh asa, jeuet tadée ija, ék tho lom, tapeuseuuem padé ék asé, han, tinggai lôb teuk. Nyoe keuh meunoe tanyoe umu ateueh 40. Adak surah ureuëng ék kapai, geutanyoe ka na lam ruang tunggu. Tinggai hôi sagai teuk. Cupo binti pulen, neuék kapai nomor sekian, neuteubiet rot 7 bulan. Nyan tanyoe koper buka bak jaroe teuh. Bék enteuk trok lam kapai ka tuwoe koper. Nyoe keuh meunoe. Meuratéb beuna. Malam-malam meuratéb bacut. Ya, bék meugroe-groe, meugroe-groe sampai ikeue TV nan hana jaga-jaga. Nyoe ék na beungéh neuh? Han, alhamdulillah. Nyoe lagée lôn peugah. Hai kon inoe mantong mi. Ya, ka musém kiban tapeugah. Buka. Nyang keulhée, kiban cara tajaga iman nyang ka neubi lé Allah keu geutanyoe. Geutanyoe nyoe ureuëng awam. Geutanyoe nyoe geukheun lé ureuëng Aceh ureuëng jahé. Geutanyoe hana tateupeue. Nyoe iktikeuet geutanyoe uroe nyoe beutôi peue hana, tanyoe hana tateupeue. Meuseu nyang lé gob hai ka, droeneuh peue akidah neuh? Hai kiban akidah, droeneuh kiban bagian iktikeuet? Hai geupeugah gurée, kiban geupeugah gurée, Ahlussunnah wal Jamaah. Mang kiban Ahlussunnah wal Jamaah nyan? Hom hai, nya kan? Tanyoe nyoe ureuëng awam, tanyoe nyoe ureuëng jahé. Iktikeuet geutanyoe uroe nyoe beutôi peue hana, tanyoe hana tateupeue. Cara ibadat geutanyoe uroe nyoe sah ngon hana sah, nyoe hana tateupeue. Maka meunyoe meunan tugaih geutanyoe jak bak abu-abu basa Aceh, jak bak ureuëng além, seutôt majeulih-majeulih taklim, jak meurunoe bak gurée-gurée. Meunyoe gurée nyan beutôi, tanyoe beutôi. Meunyoe gurée nyan hana sisat, tanyoe han sisat. Meunyoe gurée nyan geutueng lé Allah, geutanyoe pih geutanyoe geutueng. Nyoe keuh nyoe hai meutuah, bék keubah-keubah sagai beuet. Bék tuwoe neusagai-sagai neuhadiri majlis taklim. Neupeugah lé Nabi, "Man jalasa fi mujalasatil ilmi fa huwa rafiqi fil jannah." Soe mantong nyang na duek-duek bak majlis ileumé, nyan ureuëng nyan jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Na galak nami? Ha, meunyoe tiak beuet sabe-sabe hana mungken, tanyoe ka na suami, tanyoe ka meuaneuk, tanyoe ka meutucoe, hari-hari tanyoe gadoh, i blang, i lampôh, i laôt, i dalam, bak kanot bu, bak pingan. Ka meunan? Bak seumurah macam-macam dum. Tajak beuet full siuroe simalam hana mungken. Dua boh watée siuroe, meusaboh watée hana mungken. Sigoe minggu sigoe hai meutuah neujak. Neujak bak beuet, neuteumanyong bak gurée pat nyang hana jeuet. Neupeugah lé Nabi, watée geutanyoe han tatem-tem jak beuet lé, trok saboh masa singoh manusia iplueng bak ureuëng além han item jak beuet. Bak watée nyan Allah geupeutreun bala keunoe donya keu ureuëng awam nyan lhée boh bala. Geupeutreun bala keu ureuëng awam lhée boh bala. Bala nyang phon, yarfa'ullahu barakata min kasbihim. Allah geucok beureukat useuha, mita raseuki uroe malam. Suami cit geujak u laôt, geujak malam geuwoe beungoh, geujak malam geuwoe seupôt. Malam nyoe geujak seupôt singoh geuwoe. Aneuk i rumoh hana seumayang, peurumoh i rumoh hana meutôb ulée pih. Nyan ureuëng agam nyan geukheun hana beureukat useuha. Trok teungoh laôt jak mita raseuki, di geupuwoe gampông peurumoh hana seumayang, peurumoh hana itôb ulée, aneuk geumeucewek. Hana ijak lakoe tajak geutanyoe jak seumula, trok u peudada keudeh neujak beuet bijéh neujak tumpah seumula. Woe péng keunoe bloe breueh bloe eungkôt keu aneuk, aneuk hana iseumayang, geukheun raseuki tanyoe hana beureukat. Nyang keudua, yusallitullahu alaihim sultanan zalima. Allah geukirém peumimpin jeuet keu geuchik lam gampông hana seumayang, hana sayang keu agama, jeuet keu bupati hana sayang keu agama, jeuet keu presiden hana sayang keu agama. Peumimpin-peumimpin tanyoe ureuëng hana sayang keu agama. Nyang cukôp seudeh nyang keulhée, yakhruju minad dunya bighairi iman. Maté geuteubiet dari donya nyoe hana iman. Udeb Islam, ha? Geumeungon ngon ureuëng-ureuëng nyang na beuet, gobnyan na geujak beuet. Tapi kareuna geupeujiôh droe bunoe ngon ureuëng além, geucok nikmat iman pulang lé Allah, sehingga maté dalam keuadaan ka, naudzubillah min dzalik. Nyoe keuh nyoe nyang peunteng lôn peugah. Pakon keuadaan uroe nyoe, nyoe keuh lagée nyoe kah. Nyoe ka abéh, meunyoe neujak woe ka jeuet, lôn keuneuk peugah riwayat Maulid. Bismillah. Ka, kubah HP-HP lé. Jeuet main HP, tapi lôn-lôn. That treb kah na itamong lam TV lôn. Bodoh ju, bèk du, ju, ha? Bèk karu-karu. Nyan nyang karu-karu hana lagu-lagu nyan. Ya, bèk panyang-panyang, tapeugah laju riwayat lahé Nabi. Beureukan-beureukan mi na sit lôn jak-jak keunoe sigoe sapat. Mungkin kadang ka lheueh neudeungoe beureukan malam nyoe sebagai ulangan. Dalam riwayat lahé Nabi, meutuléh bak saboh kitab, Allah Ta'ala neupeunyata tujoh boh mukjizat semenjak Nabi neukandong oleh bunda sampai Nabi neupandang donya. Tujoh boh mukjizat neupeunyata lé Allah Ta'ala. Nyang peurtama, meutuléh lam kitab, setiap orang hamil, mandum-mandum ureueng inong mumè, na geurasa bak watèe mumè peurasaan hana mangat. Ikab-kab lam ulèe, tarek urat kôk, meungöt-ngöt lam kieng, keumong beutéh, hanjeuet meugeujak pih. Teugeujak sang-sang meuapi-api, meu-èk manok hana takalon. Geuduek lagèe ureueng meusintop, Geuéh meusampéng lagée muto meubalek. Geuéh linteung lagée-lagée gunong nyang teuh. Geugom lagée geuéh tumpang breueh. Saban han keunong, meubuleuen-buleuen uri inong han jeuet geuéh gom. Peukara han jeuet éh gom nyoe kon buet ubeut. Ureuëng agam nyang hana geugom 15 uroe sigoe, aneuëk miet jeuet keulawan. Tapi uri inong meubuleuen-buleuen han jeuet geugom. Beurmacam peunderitaan nyang geurasa watée uri inong teungoh hamil. Nyang lôn keuneuk peugah, nyan ubena nyang geurasa lé uri inong hamil, hana geurasa oleh bunda Rasulullah Aminah nyang teucinta. Hana geurasa sapeue. Malah geupeugah lam kitab, setiap bulannya roh-roh Nabi awai neujak peugah bak Aminah, "Aminah, gata bék gundah, gata bék susah. Bayi nyang gata kandong nyan adalah Nabi akhé zaman." Jadi, walaupun watée nyan Aminah hana lé suami neuh, Abdullah ka neuwoe bak Allah, hana gundah, hana susah. Pakon? Seubab ka neuteupeue bayi nyang geukandong adalah Nabi akhé zaman. Pang ulée jén, pang ulée manusia. Nyang keudua, setiap orang yang melahirkan, mandum-mandum uri inong madeueng, na geurasa sakét nyang hana bandengan, nyang hana leubeh sakét daripada sakét madeueng. Nyang meunan? Meunyoe tatanyong bak uri inong, "Peue sakét nyang paleng sakét, Kak?" "Sakét madeueng, Teungku." "Na brat sakét madeueng?" "Oh, hana tu'oh peugah pih. Sang-sang na nyawöng bak ujong ôk." Meunyoe teukoh ôk meuninggai. Sakét that-that na hana tu'oh peugah. Abéh sakét di saát meulahé, meunyoe jameun-jameun na geupeugah-peugah lom ureuëng maté madeueng. Na burông-burông lom, burông maté madeueng. Beurtanda bahwa peujuangan uri inong bak meulahirkan cukup rayeuk. Na nyang meuninggai. Nyoe keu nyoe hai mi, karena brat peujuangan, maka droeneuh uri inong geuangkat deurajat lé Allah Taala. Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan. Ka saboh. Kau mengandung, melahirkan. Ka dua. Kau mengandung, melahirkan. Padum boh ka aneuk miet? Beuramé aneuk bék lhée mantong. Nyang beuramé aneuk miet. Ha? Lam ramé-ramé aneuk teuh na nyang tuwah sidroe. Na aneuk tujoh mi, kadang nam ka jeuet keu bandét. Na sidroe nyang hana pre doa keu geutanyoe lheueh-lheueh seumayang. Gohlom teuntée awak nyoe singoh meutuwah mandum. Ladôm jeuet keu Bang Joni na gampông. Bagian puya-puya Teungku Imum. Ha? Macam dum. Malam ramé-ramé, na sidroe nyang tuwah keu geutanyoe. Nyan keuh aneuk nyan nyang tulông tanyoe watée tanyoe di alam barzakh. Ureuëng lam alam barzakh lagée ureuëng karam lam laôt. Hana geupeureulée geuh nyan taloe jaroe beutrok, taloe takue beutrok pusat. Taloe jaroe beutrok singkée, TV 40 inci hana peureulée. Ureuëng lam laôt teungoh karam nyang geupeureulée lé gobnyan ban-ban moto nyang beusoe jeuet. Boh angén tiek gobnyan, supaya gobnyan ngon na peulapong. Nyoe keuh meunoe tanyoe lam kubu. Hana peureulée tanyoe. Ha? Hana peureulée. Aneuk teuh beuhayeue-hayeue, nyang peureulée maka aneuk miet beuramé. Nyan lôn peugah meunan, na nyang kheun, nyan droe gleh padub nyan. Lôn tuan mi, beureukat doa-doa ureuëng chik lôn, gurée lôn, inoe siat aneuk miet lapan ka. Bék neujak eu lôn ubit. Nyoe lapan na lôn jak-jak malam lagée nyoe. Meuseu hana lôn jak saho malam, nyan dipike keudroe nyoe. Nyang gura na teujan nyang gura. Tiep-tiep intat sikula beungoh, saboh bak SD. Saboh bak TK. Ilakée jak adék i sidroe teuk dong ikeue limong saboh honda. Tiep trok rumoh sikula ikeue lé aneuk miet nan teupeu ikeue. Banyaknya anaknya. Nyang paih kuweng babah. Alah pat ideungoe nyan nyoe keumai peugah soe leupah ideupeubuet. Inoe ureuëng hana meu-eu lé ma aneuk. Aneuk asai ka na lhée boh, dua boh ka jeuet. Peue cit peunteng, peugöt rumoh beunie jalan deh ubé raya. Kamba 16 boh, 12 boh kamba. Meuninggai gobnyan, tinggai teuk rumoh raya nyan beunie jalan. Ikheun lé adék nyang rayeuk. Kak, nyan rumoh neucok keudroe na aju, neutulak péng keu lôn. Ikheun lé kak ilôn hai tulak, ka tulak keu lôn dong, meutulak-tulak di luwa nyan. Lubuk bandua hai mi pai hai jak duek laén, rumoh nyang bak binéh jalan Medan Banda Aceh nyang ubé raya nyan ka ipeugöt keu hotel. Trok awak-awak Medan jilai meureuko. Ina agam sewa kamba na bak rumoh nyan. Iéh nyan beungoh jeubiet. Igobnyan lam kubu deh aneuk saboh-saboh jak éh. Hana geupike lé keu aneuk, geupike ureuëng nyan beugöt rumoh, beugöt rumoh. Itanyoe alhamdulillah, rumoh rayeuk kalon dakwah inoe lom aneuk geuh ureuëng alim, adék geuh ureuëng alim. Alhamdulillah. Cukôp ngeuri keuadaan uroe nyoe. Hai ka. Meunyoe na aneuk miet limong, nyan ka ikheun. Jameun ureuëng sikureueng aneuk geuh. 11 aneuk na nyang karab, payah boh ikheun. Rumoh hana aneuk geuh, éh meunasah. Peugah hian dua gampông. Rumoh bée brok aneuk ramé-ramé peue. Nyan ikheun keu ureuëng. Boh putéh pane na keungkak jih. Beuramé aneuk miet. Ha? Beu aneuk miet ramé aneuk miet mudah rasa, mudah raseuki. Na yakin neuh? Beutôi. Ka lôn peugah cuntoh meunyo hana yakin. Jameun ubeut-ubeut lôn, ubeut-ubeut lôn jameun. Mantong jak sikula SD glah 2 glah 3. Pajoh boh salak sithon sigoe. Pajan, tirab uroe raya puasa, rab uroe raya haji. Geuwoe ureuëng i Peureulak, geuwoe ureuëng i Langsa, geuwoe ureuëng i Medan, geubloe boh salak 2 kilo. Titrok gampông jak jok nyang toe-toe rumoh, dua boh seupôt, dua boh seupôt, dua boh seupôt. Geupluek boh salak nyan lé mak. Jok keu aneuk. Boh salak na dua aneuk, aneuk dua boh geujok, peuet aneuk, aneuk, aneuk geunam, kab sigoe-goe sapo. Poh 9 beungoh geujok boh salak lé ureuëng woe timu buklam, poh 12 cot uroe mantong aneuk lam babah. Tiep meu'en tumbok babah nyang deungon peue nyan aneuk salak. Cukôp bangga teuh ibi boh salak lé teutangga nyang woe dari jiôh. Hawa teuboh lima, nyan na iwoe awak ita kingon, ipuwoe saboh kotak Indomie, titrok gampông jak jok, lhée boh sapo, lhée boh sapo. Geupriek boh lima nyan lé mak, geubagi, 11-11 sapo pajoh ngon adik, 11-11 pajoh sapo pajoh ngon cupo teuh. Boh anggor, boh apel, di rumoh sikula geupeuturi gamba lé ibu. Ini apel, ini anggur. Kiban boh nyan? Wallahu a'lam. Ibu hantom geu-eu. Tapi watée ka ramé teuneuk, peue nyang hana teupajoh? Hana aneuk ureuëng Aceh nyang hana jitu'oh rasa boh apel. Hana aneuk ureuëng Aceh nyang hana jitu'oh nyoe boh anggor. Pakon? Nyoe gara-gara ramé. Lam ramé-ramé geutanyoe mi neubi na nyang mudah rezeki di Allah, ka geubantu geutanyoe. Alhamdulillah. Walau han ék tabloe keudroe, ka geubi lé ureuëng nyan. Man tarumpok pajoh seuleumô hana meujan. Pane? Ya, watée ka ramé-ramé deuk nyan, pakriban hayeue. Maka peunteng aneuk miet beuramé. Memang teungoh buet-buet awak nyoe meuraphuek ladôm. Ya, nyang bui dua meukeudé, nyang bui lhée seunak, nyang bui peuet batuk. Teungoh buet-buet awak nyoe tanyoe susah. Pajan cit bahagia teuh, nyan ka rayeuk-rayeuk. Miwoe ateueh keunoe miwoe gampông, ipuwoe moto sapo-sapo-sapo. Halot lam rumoh. Pom tok sinyak tuan ku nyang tuha. Nyan na adék, Allahu Rabbi. Nyan peunteng that aneuk miet beuramé. Bék teumakot neuh. Nyan na ureuëng piye-piye hai. Ramé-ramé that aneuk miet salah-salah gadôh umu teuh. Bék neupatéh. Tateukeudi pih gadôh umu teuh syahid. Ureuëng meuninggai bak meulahirkan geukheun syahid akhirat. Syahid geubagi lhée. Na syahid donya mantong. Na syahid donya akhirat. Na syahid akhirat mantong. Pakriban syahid donya mantong, sidroe ureuëng geuteubiet i rumoh geujak muprang ngon kafé. Tujuan harta ghanimah, harta salop, maté gobnyan dalam prang. Nyan gobnyan hana geuseumanoe. Pakon ureuëng maté lam prang? Hana seumanoe, hana seumayang, peugafan seumiyueb. Di akhirat, saban deungon ureuëng nyang biasa. Na ureuëng geuteubiet i rumoh geujak lam prang tujuan bela agama, maté gobnyan dalam prang. Nyan gobnyan pih hana seumanoe, peugafan seumiyueb. Watée hana geuseumayang, hana geuseumanoe, hana seumayang, peugafan seumiyueb. Di akhirat, geubangkét dalam keuadaan syahid. Na ya ureuëng hana geujak saho, i rumoh maté geuh. Tapi ureuëng nyan meurumpok pahala syahid di akhirat. Soe ureuëng nyan? Leubeh kureueng 20 droe. Na saboh riwayat, 40 droe. I donya lagée biasa, geuseumanoe, geupeugafan, geuseumayang, geuseumiyueb. Tapi di akhirat, gobnyan geubangkét dalam keuadaan syahid. Soe di antaranya? Nyan di antaranya, ureuëng geuteubiet i rumoh jak mita raseuki. Na aneuk i rumoh limong, peurumoh geuh na, jak mita raseuki nyang haleue, meupok bak jalan, honda ngon moto. Meuninggai gobnyan, meupok ngon honda bunoe, meupok ngon moto. Gobnyan syahid. Buet geutanyoe uroe geuék u, trok keudeh watée aléh kue geumeungayan. Ingat geuh, sakira na peurumoh sidua boh jeuet tapeuleueh jaroe, tawoe siat meunoe, ban 12 peuleueh jaroe. Keudeh bak uram tumpok. Kheun awak nyoe hana teuhah payong. Meuninggai geuh, nyan geuh nyan geubi pahala syahid di akhi. Soe lom? Ureuëng nyang itak lé geulanteue. Nyang geutuléh lam kitab disambar petir. Geutanyoe peue takheun keu ureuëng itak geulanteue, kiban maté itak geulanteue kok gura. Syahid di akhirat. Soe lom? Ureuëng maté dianiaya, dipoh lé gob bacut-bacut, ikoh takue, itumbok, itôb sampoe ngon maté. Nyan ureuëng nyan syahid akhi. Atawa kon ipoh meunan, ipoh ngon ileumé. Basa geutanyoe peue kheun? Ipeukeunong. Basa ureuëng timu ikheun isantet. Kirém burông tujoh, burông sikureueng, pokok jih ubena burông-burông lah. Sakét, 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 jak keunoe mubat, jak keudeh mubat, sampoe abéh umu geuh. Nyan ureuëng nyan mi bangkét singoh geubi pahala syahid. Na ata nyang burông-burông bak tanyoe? Hana lé, alhamdulillah. Meunyoe na pih ka jeuet neupeuleueh keudeh burông nyan. Malée ateueh. Igob uroe nyoe jih ipeugah haba keudeh u Amerika hai, lam paleuet jaroe, pat keu nyan, lôn mak empat di Amerika, teungoh lôn main bola saya di Gedong Putéh. Lam paleuet jaroe geupeugah haba ngon aneuk geuh. Geutanyoe gadôh ngon burông. Aneuk teuh meukawen, ka icok lé meulintée iba, han iduek i rumoh tanyoe pakon, ideungoe-deungoe tanyoe na burông. Na aneuk droe teuh, iwoe gampông malée, jak sewa rumoh laén pakon, yah imeuburông. Meunyoe na neupeuleueh keudeh. Nyoe bèk lôn peugah peuleueh, bèk peuleueh ateueh lôn. Ha, meutumpôk lôn inoe teuk ha sewa. Bukan masanya lagi, kheun awak nyoe. Ka jeuet pinah keudeh. Gob cukôp maju-maju ka, tanyoe gadôh ngon burông. Ka, peue lom? Ureuëng maté lam beuet, nyan. Aneuk tanyoe taintat bak dayah. Sakét di dayah, tapuwoe rumoh sakét, tapeuubat rumoh sakét, tapeuubat i gampông, abéh umu. Walau kon meuninggai lam dayah, aneuk nyan syahid di akhirat. Soe lom? Nyang keuh ureuëng madeueng. Meulahirkan nyan inan abéh umu geuh. Maka hai cupo meutuwah, ureuëng jameun nyang hana geuteumé muprang ngon kafé, pakiban cara beumeurumpok syahid ilôn nyang keurok nai gobnyan. Thon padub aléh watée prang di Suriah, na sidroe linto barô ban lheueh meukawen mantong ngon dara barô nyan, ipeubloe jeulamé-jeulamé mupakat dua, ijak u paléh udeh u Suriah. Di bandara idrop, itanyong ho keumeujak. Keuneuk jak u Suriah, peubuet keudeh, wak muprang, jak woe. Hana jadeh. Nyan dum hawa keu syahid, padahai dara barô ngon linto barô. Itanyoe i rumoh yo teuka syahid. Hana peue-peue ka liak pasang ata nyan. Peue ikheun mi. 5 thon saboh lagée aneuk gajah. Beuramé aneuk miet. Ya, ban. Jai that-that ibadat geutanyoe hai mi deungon na aneuk miet teuh. Cuma meunoe, hanco ibadat geutanyoe nyang keuh ngon taseurapa-seurapa lakoe teuh. Tadeuet-deuet yah neuh mi, inoe han neupuwoe eungkôt, neupike lôn kuli droeneuh, babu droeneuh, nyan tanyoe mi nyang keunan abéh. Ha? Nyang saboh macam teuk kon nyan, leupah jak u laôt ingat nyan, itanyoe inoe rumoh ka takonek lom. Peue kheun uroe nyoe? Selingkuh. Selingkuh. Nyoe hai mi Bireuen juara dua bèk salah lôn. Bagian pasah-pasah lakoe. Phon-phon takée ngon, nyan Bireuen laju. Mai Samalanga nyan han teupeue lôn. Ya, ban. Han sah neujak pasah kak hai. Hai teungku peue han sah, geuh nyang peumakèe. Han jeuet tapasah, barô jeuet tapasah lakoe teuh. Nyang peutama, pungo. Óh lheueh nyan supak. Óh lheueh nyan budok. Óh lheueh nyan leumoh. Leumoh malam peurtama. Meunyoe leumoh ka peuet boh aneuk, nyan han jeuet pasah. Bèk lé ya ureueng hai mi, meunyoe ka peuet boh aneuk miet, beko peutah jaroe. Peulom ureueng. Ya, han jeuet pasah, bèk pasah barangkaho. Desya cukup rayeuk. Pintoe syeuruga nyang ka teuhah beureukat mi ka tatôb, geutanyoe ka tagisa tajak ho laén. Rayeuk that-that ibadat geutanyoe ureueng inong bak lakoe. Sidroe sahabat geumeureumpok ngon Nabi, "Ya Rasulullah, neupeuleumah bak lôn saboh mukjizat supaya lôn leubeh yakin keu droeneuh." Neutanyong lé Nabi, "Peue teuma mukjizat lôn peuleumah keu droeneuh?" Geukheun lé ureueng agam nyan, lé sahabat nyan, "Ya Rasulullah, ipat na kurma sibak. Nyan kurma nyan bijak keunoe bi saleuem keu droeneuh. Biwoe bak sot, beutimoh lagèe sot lom." Neupeugah lé Nabi, "Meunyoe nyan peureulèe droeneuh, neujak droeneuh bak kurma. Teutrok keudeh neubi saleuem, neupeugah amanah lôn, neujak keunoe siat." Geujak di ureueng agam nyan keudeh. Geupike kra geuh nyan. Trok keudeh geubi saleuem, "Assalamualaikum." Iseuôt lé bak kurma, "Waalaikumsalam." Rot teuh jeuet su nyan hana teupeue tanyoe. Geukheun teuk geupeugah lé Nabi, "Gata neujak keudeh keu Nabi siat." Nyan keuh lheueh nyan leungoe bak kurma. Ipeurubah droe kurma nyan, uneun sigoe, wie sigoe, ulikot sigoe, ukeue sigoe. Putôh ukeue mandum lam tanoh. Meu'mot ukeue kurma nyan ijak ateueh bumoe sampoe trok ukeue Nabi. Trok ukeue Nabi geuyue meuucab, dimeusyahadat bak kurma nyan. Neukheun lé Nabi, "Ya woe bak sot." Lheueh baca syahadat, beudôh iwoe. Timoh lagèe sot lom. Geukheun teuk lé sahabat bunoe, "Ya Rasulullah, neubi lôn sujud sigoe keu droeneuh." Nyan inan neupeugah Nabi, "Han jeuet sujud keu manusia. Sangkira jeuet sujud keupada manusia, sunggoh ureueng inong wajéb sujud keu lakoe." Karena han jeuet sujud keu makhluk, maka hana geuyue sujud keu lakoe. Rayeuk that-that ibadat droeneuh bak lakoe. Kamoe ureueng agam nyoe geupeuwajéb Jumat, geuyue jak lam prang, meunyoe na prang, geuyue peudong jamaah lam gampông. Droeneuh hana geuyue jak Jumat. Ureueng inong hana geuyue jak lam prang. Ureueng inong hana geuyue peudong jamaah. Meunyoe lam gampông hana udeb jamaah, ureueng agam lam gampông nyan meudosa mandum. Ureueng inong hana tugaih nyan. Nyan teumpat ureueng agam ibadat. Man kamoe inong pat meuibadat, nyan keuh bak lakoe inong ibadat. Tapeugah meunan na ureueng inong kreueh babah, peue teuma ibadat nyang ka kreueh that bak lakoe nyan. Ah, deungoe peugah. Sidroe ureueng inong geuéh ngon lakoe geuh, hana geupeugah sapeue. Geuéh malam geuéh keudroe, lakoe geuéh keudroe. Geubri pahala lé Allah keu ureueng inong nyan lagèe ka geuseumayang 100 rakaat. Soe seumayang 100 rakaat nyoe? Meuteurawéh dua malam neujak. Teungoh uroe ka éh siat teuk, neuéh lom ka 200. 100 uroe, 100 malam. Han tareumpok ibadat lagèe nyan. Ka saboh neukheun. Nyang keudua, sidroe ureueng inong geucom lakoe geuh, ikhlas kareuna Allah Taala. Geubri pahala lé Allah keu ureueng inong nyan lagèe ka geucom Hijir Aswad. Nan turi Hijir Aswad? Nyan batèe itam nyang na bak sagoe Ka'bah. Ubena ureueng nyang jak umrah, jak haji, mandum meutugom-tugom keunan beumeurumpok com batèe nyan. Kira that pahala. Han meurumpok com. Pakon? Ban sigom donya ureueng trok keunan, mandum jak com batèe. Geutanyoe ureueng Aceh, Ureuëng Asia. Ureuëng Asia ubit-ubit. Igob ubé-bé raya na neu. Ubé na raya, neukira nyoe teungoh tarukuk jih lingkeue. Awaknyan gasa-gasa that, lheueh gasa, lheueh raya gasa lom. Itanyoe taneuk koh keu ureuëng lakée meuáh, meuáh cupo beuh, meuáh kak beuh, barô tajak. Awaknyan teungoh taseumayang lingkeue. Ubé-bé raya ureuëng nan eu tawaf nyan, tijak awaknyan sang-sang leungoe Ka'bah, su tapak awaknyan. Gap, gup, gap, gup, gap, gup, gap, gup, gap, gup. Sang-sang leungoe Ka'bah nyang bibé ureuëng. Hana jak peureumeun sapeue nyan. Sira ijak, sira meudoa, "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina adzabannar, ya Allah." Nan teupeue. Awaknyan tem meudoa, nyoe basa geutanyoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Ya Allah, awaknyan lughat droe. "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa," isambong, "wa qina adzabannar, ya Allah." Ya Allah maksud jih. Han patéh tanyong bak ureuëng ka lheueh jak. Hana jak peureumeun sapeue watée tawaf, meunyoe meusigong, hana beudôh lé. Man pajan cit tacôm teungku batée nyan, nyan batée rumoh neupleue. Lôn peugah bék neukhém ibadat nyan. Ka dua neukheun, nyang keulhée. Sidroe ureuëng inong geumeuseutuboh ngon lakoe geuh, ikhlaih kareuna Allah Taala, kon geureupah, kon geupaksa. Geubi pahala lé Allah keu ureuëng inong nyan lagée ka geupoh sidroe kafé lam seuprang. Maka han ék tapoh 10 droe simalam, lhée-lhée droe kafé jikak kafé ngat maté. Nyan ibadat droeneuh. Bék brok-brok akai ngon suami.